Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni rø vdu we cúnshì we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 43 ciq kèní 51 ciq vdùng taq kèní íe. Mèpvng ni taq Yesu nø Galile móng svng búnglv́m dvdushì bǿì. Wekvt Pilip svng angí lá lún bǿà nø ang svng ngà mèpvng ècv̀n ra a lòe. Pilip nø Anderu nvng Piter vl mvrìng Betdasa kèní íe. Pilipí Nataniel svng lá lún bǿà nø ang svng Moshií gø dvrá lèga taq vrá kàshvtutshúrìí gø tvnuò nø vrū yà ngà pè Yosep angcè Nazaret pè Yesu svng nøngmaqí lá lún bǿshà a lòe. Wekvt Natanielí ang svng Nazaret mvrìng kèní nø shvla we kapv̀n bung lung ni má a lòe. Pilipí yv̀ngv́m shòlè a lòe. Nataniel ang yv́ng dì ráì nø Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dang tvnuò nø ku dvgoqnøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng nàí kayv́ng kèní ngà èshá ngàe má a lòe. Yesuí vtà ngò nø Pilipí nà svng shini mègo dvgvp nv̀mgwè tø̀ng lv̀mpvng ø nà èvl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø Rabaya, nà nø Gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng nv̀mgwè tø̀ng lv̀mpvng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wvngkà rvtnø nà èkv́mèó, ya mvdv̀m té ring pv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe a lòe. Vrá Yesuí ngàí kàdø̀ng tiqkà v̄la nìni muqlàng vtánv̄m nø Gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlv́ng mv̄nshì yøp mv̄nshì we svng namaqí èyv̀ng lúngnønge a lòe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray èshøt vtoshì let lúnnøng shvngbe svng oqà.